nupa sualnak va tuah ruang si loin lai va nawn ruang si loin cun thil dang dang sualnak zu din sai zong siseh kha tuah ruangah khan va thlau kha si lem lo khan zumhnak ruangah khamhnak kan co ti va si i zum loin zum ṭhan loin i let hna selaw um kho maw? Zumhnak i let ti bantuk um kho maw? Keimah Bible ka hmuh ning ahcun zumhnak hi i let khawh a si lo i amah balte cawnpiaknak hin pial khawh a si. Zeicahtiah cun Bible ca hi a chungah thil tampi ummi si caah khamhnak kan vun co ah khan thlarau in chingchiah zeih khenh kan si. A sullam cu ham kan si i na duh zong duh lo zong amah Pathian ta na si cang i kha hamnak kha a tlau kho lo. Sinain ham ciami minung piangthar nu piangthar pa kha a pianthar hnu ah Khrih khamhnak a co hnu ah khan doctrine dangdang ah khan tampi va pial lai, khalh zongah a va cang ko lai. Hi vawlei cung i khalh a simi cawnpiaknak hmaan lo a chuahpitu pawl hi a tam deuh cu piangthar an rak si bal tiah ka ruah. Anmah kha cu an rak piangthar nain an an hung upat deuh tikah phungchim in zeitindah kan um tiah cun kan pianthar ka te cun kan cawnpiaknak ṭha ngai. Phung kan chim deuhdeuh, kan chim deuhdeuh, kan chim deuhdeuh i kan luar deuhdeuh, kan luar deuhdeuh. A donghnak ahcun cawnpiaknak hmaan lo, doctrine hmaan lo hna kha kan chuak ko cu. Mah kha pial cu si. Asinain keimah cu ka cawnpiaknak ah ka va pial ngai nain Khrih nih a thlarau na ka khau, a ta ka sinak i tazeih a ka khenhnak thlarau in chingchiahmi ka si caah ka khamhnak cu a tlau lo. Amah belte cu keimah ka pial ruang ca tu ah khan midang tampi ka va pialpi mi hna tu kha cu thawngṭha na va chimh len hna zongah khan khamhnak an co kho ti lai lo. Nain a rak pial hmasa bik pa khamhnak a co hnu i cawnpiaknak dangdang a chuahpitu pa kha cu kha a chuahpimi cawnpiaknak pial ruangah khan a khamhnak a tlau lo. Tuzaan i a ṭhumi zumtu piangthar hna hi kan chimmi doctrine le kan tlaihmi doctrine hi zakhat ah zakhat a hmaan dih ti hi min kan thut ngam ṭung lai lo. Kan rak khen lonak tampi um lai sinain khamh kan co lainak a ruang cu kan chimmi doctrine cawnpiaknak vialte a hmaan dih cikcek caah khamh kan si lai ka si loin a vel ruangah cun pei khamh cu kan si cu ti kha zumhnak pial kong he van chim ka duh. I a cheu nih cun Khrihfa si hnu ah bu dang ah biaknak Khrihfa a chuahtak i Khrihfa si ti lo an timi pawl khi vawlei ah tampi an um ko. Khi pawl nih khin Bible cawnpiaknak a hrawk kho lo. An rak pianthar taktak lo ca tu a si. Nihin ah hika a ṭhumi pawl hi biaknak dang ah lung ah nai ṭhial kho lai lo. Nai ṭhial khawh lai lonak a ruang cun na chungah khan Thiang Thlarau na ngei peng i biaknak dang taktak in a va chuah si ahcun na rak pianthar lo tu kha si. Hansawng in pulpit cungah na rak dir bia tu kha si. Na rak kan hlen ti tu kha si ti kha chim ka duh mi si. Ahcun piangthar taktak cu biaknak dang ngaingai ahcun va luh khawh a si lo i sinatein zumhnak doctrine tu cu pial khawh si. Si zumhnak doctrine ahcun nihin nan chan zongah thawngṭha a chim ka ahcun a sermon ṭha ngai nihin ah sermon ngaih awk ṭha ti lomi tampi kan um si te. Bible ṭha te i cawnnak a ngei lomi fiannak a ngei lomi cu phung an chim deuhdeuh i pei an tlau thluahmah i an thih lai hna ahcun thil si lo le si lo an chuahpi khi zei si cun Bible biatak kha a hram an purh khawh ve lo tikah duhsaknak in an va pial bia tu khi si ti kha chim ka duhmi si. Kha bantuk pakhat cu a um peng khomi um cuahmah mi khan si.